C'était enfin le moment. Depuis le temps que cela faisait partie du plan. Et enfin il pouvait le faire. Et de surcroît, donner à cela un sens bien plus grand. Il eut un sourire. Il était heureux. Mieux, il jubilait. Le pire maintenant était juste d'attendre, de suivre le protocole fastidieux du tournoi perpétuel. Et sans plus attendre, l'ours du Nord, le broyeur de gladiateurs, faites-lui votre plus bel accueil. Sourd à la clameur des spectateurs et aux autres effets pour rendre son apparition plus spectaculaire, il s'avança vers le centre de l'arène. Il avait fait couler tant de sang sur ce sable, tant de beaux combats dont il pouvait s'enorgueillir, parce que vainqueur. Le géant du Nord posa alors son regard sur la sage au centre de la place. Il avait entendu dire qu'elle se prénommait Elisheva. Il s'agissait d'un patronyme commun chez les femmes par chez lui. Il était heureux de voir une personne de sa culture. Celle-ci entonna son chant. Fermant les yeux, Craig reconnut là la langue de son enfance. Il s'arrêta face à elle et lentement, avec respect, salua la sage en s'agenouillant face à elle. Il était bien plus grand qu'elle. En fait, il était sûr qu'il pouvait briser son corps d'une simple pression de sa patte d'ours. Mais son regard implacable, son statut de sage, le faisaient se sentir minuscule. Le public s'était tué au présent. Tout le monde retenait son souffle. Craig était sur le point de rendre son dernier. Et il jubilait rien que d'y penser. Toi qui réponds au nom de Craig, pour quelle raison offres-tu ta vie ? Il sentait le regard de fer de la sage sur sa nuque. J'espère lever la malédiction qui s'est abattue sur le monde des hommes. Nous voulons de nouvelles naissances de femmes. Certes. Autre chose ? Il resta muet. Devant les dieux, il n'était pas tout à fait honnête. Mais comment avouer, s'avouer que l'on appelait de ses voeux la mort plus que toute autre chose ? Il comprendrait. Et elle avait entendu, malgré le silence de ses lèvres, le murmure de son cœur. Veuillez retirer vos effets et vous étendre. Craig desserra les sangles de son plastron et le laissa tomber en terre. Il tira sa large lame de son fourreau. Il en admira l'acier, l'usure du temps. Il se remémorait chaque entaille, comme chaque combat auquel il avait survécu, comme s'il revoyait sa vie défiler le long du fil de son épée. Puis il sectionna le tabard à tête d'ours qui lui avait fallu porter tout ce temps. Le poids de ce qu'on lui avait imposé d'être sans qu'il ne le fût jamais. L'arme au poing, son dos toucha la pierre froide. Il était tendu à présent. Le ciel pour seule limite. Et Want l'observait de son œil enflammé. Il serra plus fort le manche de son épée. Il était prêt. L'air qui s'engouffrait dans ses poumons paraissait plus vif. Son cœur
cogner comme jamais il ne l'avait entendu avant. Craig prenait conscience de tout ce qu'il était. Il aurait bien donné tout son or, à l'instant, pour une bonne bière. Assurément. L'ombre de la sage passa. L'homme se revit, allongé sur les berges déchiquetées, pour sortir des grottes de son clan. Il revit Lindvige, se penchant sur lui avec son sourire moqueur. Il revoyait le passé. Enfin, il était venu le temps de la revoir. Et il jubilait.